Уӕ бон хорз ӕмӕ уыл хорз бонтӕ цӕуӕнт. Зӕрдӕвӕрӕн мӕйӕн 15-ӕм бон ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы бӕрӕгбон у ӕмӕ бӕрӕгбоны хорзӕхтӕ уӕнт. Бӕргӕ ацы ирон ӕвзагы бӕрӕгбоны дзӕбӕхдӕр ныхӕстӕ зӕгъынмӕ фадат куы уыдаид, фӕлӕ хъыгагӕн не взаг сӕфгӕ кӕны. Ӕмӕ не ппӕт аххосджын стӕм, уымӕн ӕмӕ нӕ фыдӕлтӕй нын цы баззади, уыцы ӕвзагыл куыд фидауы, афтӕ хицау нӕ лӕууӕм. Нӕ фӕсивӕдимӕ, нӕ кӕстӕртимӕ мадӕлон ӕвзагӕй нӕ дзурӕм. Ӕмӕ афтӕ зӕгъынц, иу ӕвзагы, дам, чи дзуры, уыдон къаддӕрӕй-къаддӕр куы кӕнынц, уӕд уыцы ӕвзаг сӕфтыл нымад нӕу. Фӕлӕ уыцы ӕвзагӕй чи зоны, ӕмӕ уыдон куы нӕ дзурой уыцы ӕвзагӕй, уӕд, дам, уыцы ӕвзаг сӕфтыл нымад у. Ӕмӕ Ирыстоны адӕмӕй ӕвзаг чи зоны, уыдон дзургӕ нӕ кӕнынц, иуӕй-иутӕ та бынтон нӕ зоны. Ӕмӕ нӕ хъуыддаг азӕй-азмӕ фыддӕрӕй-фыддӕр кӕны. Ӕмӕ тынг архайын хъӕуы. Ӕфсон та агурын нӕ хъӕуы. Мӕнӕ телевизионады бирӕ программӕ нӕй, скъолаты нӕй, газет нӕй, ӕндӕр. Куы уа, уӕд хорз, куы уа, уӕд хорз, фӕлӕ кӕд нӕй, уӕддӕр бинонты астӕу куы дзурӕм, уӕд нын фаг у. Уымӕн ӕмӕ мах мадӕлон ӕвзагы нӕ хӕдзӕртты сахуыр стӕм, нӕ хистӕртӕ махимӕ мадӕлон ӕвзагӕй дзырдтой. Ныр та бинонтӕ кӕрӕдзиимӕ уырыссагау дзурынц, мӕ фӕсивӕд уӕдӕ куыд базонинаг у. Мӕ ӕвзагы сӕфт ӕндӕр истӕмӕ ӕнгӕс нӕу, уымӕн ӕмӕ ӕвзаг куы фесӕфа, уӕд йемӕ ӕгъдау дӕр фесӕфдзӕни, йемӕ культур дӕр фесӕфдзӕни. Ӕмӕ ма ӕрхъуыды кӕнут, ӕвзаг кӕмӕ нӕй, ӕгъдау кӕмӕ нӕй, культур кӕмӕ нӕй, уыцы адӕймагӕн ном дӕр ма нӕ уыдзӕни. Хъыгагӕн, хъуыддаг афтӕ у. Фӕлӕ афтӕ дӕр зӕгъынц, цы, дам, фесӕфтай, уый кӕм фесӕфтай, уымӕй ссардзынӕ, зӕгъгӕ. Ӕмӕ мах ӕвзагы бинонты астӕу фесӕфтам. Ӕмӕ йӕ фӕстӕмӕ бинонты астӕу дзургӕ куы бавналӕм, дзурыныл куы бавналӕм мадӕлон ӕвзагӕй, уӕд не взагы фӕстӕмӕ сраст кӕнын амал нын уыдзӕни. Мӕнмӕ гӕсгӕ раздӕр уырдыгӕй бавналын хъӕуы. Уӕддӕмӕ райсом цы стӕм, уымӕн ном дӕр ма нӕ уыдзӕни. Ныр не мбарӕм, ӕндӕр хъуыддӕгтимӕ архайӕм, абоны хъуыддӕгтимӕ архайӕм, фӕлӕ райсомы хъуыддаг ӕвзаг у. Ӕмӕ райсом мах, кӕд нын ӕвзаг ис, уӕд мах дӕр адӕймагӕй нымад уыдзыстӕм. Фӕлӕ кӕд ӕвзаг нӕй, уӕд нын ном дӕр ма нӕ уыдзӕни. Мӕ ныхӕстӕ кӕд уӕ зӕрдӕмӕ нӕ фӕцыдысты, уӕддӕр, мӕнмӕ гӕсгӕ, абоны бон Ирыстонӕн ӕвзаг